Umdlali wefilimu odumileyo nokwangumbhali wencwadi uNomasebe Andrea Dondole besingatha inkqubo yokubhengeza enye incwadi zakhe yemibongo ethi Iinkumbulo zoKhokho, Ancestral Memories ngabula makhumsha. Le nkqubo ibibanjelwe kwiholo loluntu eSade esebenzisana nesikolo samabanga aphezulu iNompumelelo High School. Le nzwakazi ithi isizathu sokuba le nkqubo izise eSada kungenxa yokuba ubuntu buqala ekhaya. Into endibangela uba mandizise apha eSada yinto yoba eSada kusekhaya. Kuthiwa charity begins at home. Kwaye noba izizwe zingandithanda ndithini ekugqibeleni uyawuphelela ekhaya. Ngoko kubalulekile ukuthi xa kukho into onayo uze uzotyala ekhaya. Noxa ke ngenye ixesha ekhaya uzawufumanisa ukuthi awuhoywa ngaphezu uhoywa kwezinye iindawo, kodwa ikhaya iyawuhlala likhaya. Ngoko ke yiloo nto endibangela uba ndiyizise kuba kaloku Iinkumbulo zoKhokho yi-poetry endiyibhalileyo, ndi-inspayarishwa yi-background yam kuba ndingumntana sewukuwa, umzukulwana wabeNguni, isizukulwana sesihlanu kubeNguni basewukuwa kuzixinene. So ndathi ke kuyanyanzeleka uba mandizonyathela ekhaya xa ndiyihambisa ngokuba kaloku ndiyibhalile ezi ncwadi ndayiphablisha 2 years ago. Ngoku iyayinwenwa, uyabona phaa elwandle kukho laa nto kuthiwa yi-octopus, le inwenwayo. Ngoku ikhule loo masebe lawo, ngoku iyatransleyithwa uba mayibe sesiXhoseni. Nantsi nangoku ubuyibukele nawe isenziwa ngetheatre, senza ngendlela. So kodwa ke kwanyanzeleka into yoba mandiqale ndithini, ndiye ekhaya, ndiyowubika ekhaya, ndithi ekhaya hayi ke nanku umsebenzi wenu mawunwenwe uphume uye ezizweni. Uthi wanelisekile ngabantu abebekhona nangendlela abantwana bayivelise ngayo le ncwadi kumdlalo weqonga. Uyazi xa ufikelwa yinto ngenye ixesha ucinga yeyakho, kodwa eziba uhamba uyenza le nto uyithunyiweyo uyiqonde into yoba le nto inabanikazi bayo. Yiloo nto ndithe xa ndifika apha, xa ndingena egeyithini batsho abantwana bathi amandwendwe afikile, wavuleleni. Ndabe ndiqonda uba la mandwendwe bathetha ngawo bona bathi baculela mna, kanti baculela aba khokho bavuyele into yoba umsebenzi wabo usenziwa. Ngoko ke i-attendance ndiyithandile. Abantu badla ngocinga fanuba ukuze ube into yakho iphumelele funeka kube kuphume isixeko sonke, kanti kuthiwa quality. Uyayibona ii-attendees ebezilapha, hayi quality audience. Ubonile nawe uba ukusuka ekuqaleni kwade kwayophela oko besibetha ngesingqi esinye. Akho xesha apho khona bekubeke kwathini, oko bazinze yade sayogqiba safota sathini. I-quality ye-audience ebikhona yilolu hlobo ndilufunayo, kuba kaloku akuncedi into yoba uhlwayele kwindawo nje elulwala. Funeka uhlwayele kumhlaba ovundileyo kwaye lo mhlaba ubukhona namhlanje hayi ubuvundile. Nam khange ndicingele kawuba nendlela izinto ezenzeke ngayo iphele kufuneka senze i-deviation, kubekho nje izinto ezizivezayo kuba kaloku ekugqibeleni ayingowam lo msebenzi and ke besithe sifuna nee-dialogues. So yonke loo nto leyo hayi ndixolile. Hayi, neenyawo zidla ngodumba iinyawo zam xa ndisebenzayo kodwa azidumbanga namhlanje. Ithi loo nto leyo hayi ndiphilile kakhulu. Eli nenekazi lafumana imbasa yeSAFTAs, South African Film and Television Awards ukutsho. Kananjalo uye wakhuthaza abantu abanomnqweno ukuba ngabadlali beefilimu ngelithi Umntu makazame okokuqala. I-industry yona ayikho easy, itshintshile kakhulu kunakuqala. Kodwa ke umntu asizazi sonke iziphiwo zethu kwaye kudla ngokutsho kuthiwe ke amangcwaba ngawona atyebileyo kuba kaloku abantu abanintsi abangazange babe nesibindi sokulandelela iziphiwo zabo baphela beyongcwatywa nazo. So ndithi kumntu makazame akhangele uba amathuba afumaneka phi, azikhonekthe nabantu. Kodwa eyona nto ibalulekileyo ungabi ne-entitlement, ungabi nento ethi usisi Andrea kuba ndingowasesada kunyanzelekile nto ihoyile.
Banintsi abantu ekufuneka sibahoyile. Kwaye approach is very, very important. Uba awukho humble, ufike uzixelela into yoba hayi fanele uba ndiyayenzelwa le nto, soze ulifumane ithuba. Kwaye umntu ombonayo into yoba uzinikele ekumameleni, loo mntu loyo uvele uqonde nayo into yoba hayi lo mntu loyo ndingamnika ixesha lam. So umntu makanganikezeli xa evayo uba iyamtshisa, kodwa andizophosisa. Uba uyakwazi uba mawube nenye i-degree, qala yiba nayo. Uba i-industry iyaguquka, akusafani nakuqala apho kwakushow uba uthe, uyabona. Kodwa ke umntu makazame ithuba lakhe. Zinintsi and ke ngoku zinintsi opportunities. Also ngoku zinintsi iindlela zoba waziwa. Akufani nathi kuqala apho uxhomekeka ngoba mawuye eRhawutini kuphela. Ewe kona imisebenzi, izitudiyo ziseRhawutini, ii-productions eziseRhawutini naseKapa nakooMabhayi. Kodwa ekugqibeleni uyakwazi nawe uzenzela i-content creation, uyabona, uziqalele umane uzenzela into, isakhono sakho simane sibonwa ngabantu. Then ke ngoku from there ungakwazi ke ngokuthi hayi ndiseRhawutini. Ungavele ewe kudala wayesuka umntu apha aye eRhawutini. Sekhona i-human trafficking ngoku, funeka ube careful. Akusafani nakuqala apha uvele usuke nje uthi the cost of living is too high. Abantu uthi usithi umntu esithi hey hayi ndize eRhawutini ndizawucela uni-accommodate, ndithi ubusazi ndikwatshomi mna kuqala. Uyayibona loo nto le? So zinintsi izinto, kodwa ke umntu makalilandelele iphupha lakhe, ulisebenzele very hard. It's 10% talent, 90% hard work. Entitlement akho ne-percentage yayo. Ungakulinge ube nayo ne-entitlement. Uhlale uhumble and ube ne-teachable spirit, you will get where you need to get to. Tyhini, ndiSAFTA award wina kabini ngoku, yazi. Kaloku yilaa SAFTA yam yokuqala, my original one. And then iNimba sonke siwine iSAFTA because iNimba iwinile. Masikrole umgca ke kwezenqaku zesikhongozelo ezilandelayo kwixa elizayo. Kukwanele okwamtuba kwiindaba zeWitlisy TV kwiholo loluntu eSADA. Witlisy TV, the pride of Whittlesea.